Kulumakli siya lesil ni Takwa Jesucristo, Jose Baom San Mateo. Kihulak li Jesus sa rotot li Dios, ut nakjor tristor balep li tenamit, ke hulak li shbenilep aktih ut ep li chekel shbin kalalep li tenamit, ut ke ischere. Arua kuangkinak nakapano ain, anis kio ka kweli kuangkilala in. Kechak okli Jesus ut kischere. Impasakak kuire lain, kuitinesume, lain akui tinkiere karulin kuangkil naknimpano ain. Lishkubik shala Juan parchalk, masachosha malaklik ineblikwin. Ut ep aan ke oktis ka oslankil sa chole. Kita kachinak sa chosha tischeke kaput naking ashe pa. Apan kita kachinak rikinep likwin nakashikwa ruep di tenamit panak la Juan aam profet si ruep tishunin. Hokanak ke sumeli Jesus. Inkana kanaw. Ut aan akui kischere. Hokanak pilain inkan inkiere karulin kuangkil naknimpano ain. Ratin likakwa Nakjocak kita ni pakolonen, kejot pilejot kehale kau, sanreli pasar kwanis kwankila. Jalen capusis kwancak lirainan, kokana kwan jokes kam singkit, rok li Jesus alisan tinglet, ingkata Cina pajoles kwamo. Sa Juan kita presiden, nakjocak kita ni pakolonen, kejot pilejot kehale kau, sanreli pasar kwanis kwankila. Rentonak laut patuy lirainan, dikista pengkir patwa Jesukris, kumeca pahareo ciklidios, Tome panakwa sashveli pakwa. Okani sa Juan kita presiden, nakjocak kita ni pakolonen, kejot pilejot kehale kau, sanreli pasar kwanis kwankila.